Эрзянь кель, шумбратадо вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь комсьсисемгеце урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо. Аблативесь вейкень числасо. Монь кудодон мезде? Тонь патядот киде? Сонзэ кудодонзо мезде? Минек кудодонок мезде? Тынк кудодонк мезде? Сынст кудодост мезде? Ламонь числасо. Монь кудодон мезде? Тонь патядот киде? Сонзэ кудодонзо мезде? Минек кудодонок мезде? Тынк кудодонк мезде? Сынст кудодост мезде? Невтемга, кудодон. Кудодон ней ки ансяк эзь корта. Ямдот, ямдот весе кортасть покш мельспаросо. Патядонзо, патядонзо мазый тейтерь велесэнть арасель. Кудодонок. Пичетне ульнесть кудодонок сэрейть. Вальмадонк. Вальмадонк явсь од цёра ды кекшсь куракшнень потс. Целковойдест. Целковойдест а кармат сюпавокс. Чачомадон, чачомадон тетят кармасть содамо ансяк мелят. Васолбабадот. Туемадот кулясь сась васолбабадот. Вечкемадонзо. Патянзо вечкемадонзо ялаксом киненьгак эзь ёвтне. Видемадонок. Видемадонок, цярахмандонть мейле паксясонть мезеяк эзь кадово. Уцяскадонк. Уцяскадонк, мон карминь содамо ялгадон. Сеядост. Сядост пельсть аволь ансяк эйкакштне, но покштнеяк. Существительноесь аблативсэ. Роднят раськеть. Ававтодон патям кортась седейшкава. Субъект. Пиресэнь сараздон пеяк арась. Объект. Мон марсинь парыядонзо. Дополнение. Кудодот мезеяк эзь кадово. Тарка. Пизэдест нармунтне пек мелявтсть. Тувтал. Мизолдомадот пертьпельксэсь валдомгадсь. Вастомазо.